guérit la toux en une seule nuit avec méthode naturelle, simple et efficace. Si vous souffrez de rhume et les maladies des voies respiratoires, alors ceci est le bon remède pour vous. Il a des propriétés médicinales puissantes qui éliminent les mucus immédiatement lors de la toux même sévère. Ce remède est indiqué aussi chez l'enfant. Les ingrédients nécessaires. Miel. Farine. Huile végétale. Serviette. Gaz. Ruban adhésivant de LED. Préparation. Mélangez la farine avec une petite quantité de miel pur afin que le mélange ne colle pas à vos mains. Ensuite, ajoutez un peu d'huile végétale et le roulez dans la farine une fois de plus. Après ces étapes, mettez le mélange sur une serviette et enveloppez-la dans une mousseline. Utilisation. Attachez cette enveloppe sur la poitrine ou le dos avec du ruban adhésif. Ne placez pas la pellicule sur la région du CSUR, mais légèrement au-dessus. Pour les enfants, le meilleur moment pour mettre la compresse est de 2 ou 3 heures avant le sommeil. Gardez à l'esprit que les enfants ne doivent pas dormir avec les enveloppes attachées. D'autre part, les adultes peuvent dormir toute la nuit avec elles. Pour un effet plus puissant, ajoutez un peu de poudre de moutarde. Avant de mettre en place la compresse, essayez de la bien fermer. Cette compresse est très efficace grâce à ses effets du réchauffement, il est aussi riche en propriétés anti-inflammatoires. Les premiers résultats sont visibles dans la phase initiale de la maladie. Votre état s'améliore après le premier traitement en utilisant cette compresse. Continuez à suivre le traitement pendant plusieurs jours afin que le traitement donne plus d'efficacité. Les compresses ne sont pas recommandées pour les enfants de moins de 6 ans. De plus, si l'enfant éprouve un certain type de maladie de la peau ou une blessure, vous devez éviter d'appliquer la compresse sur la poitrine ou sur la blessure. Le miel et le gingembre font partie de la médecine traditionnelle pour une longue période parce qu'ils traitent avec succès la toux et les maux de gorge, ainsi que la congestion de la poitrine.